Karina ushinda rilipve wandru wawo. Wo ngwa ri représenter aussi, si sontsi pia. Ngwatriya weniya uka eri darasa, sontsi pia. Re ulona, re utsina. Ngwaritriya upia pvo hari. Ngwaritriyawo, na mwelewe ndro. Wandru nondzo wo ngwaritriyawo. Yapvo ngarandzo wandru pvoko, pvo tsi ndrongo zo ka wende biro. Wandru pvoko ngwadjo ushinda mndru a transférer harimwa internet. O muhimu e masihu ya leo ifanyiwa. Ya transférer e masihu ya leo yanu. Yambe bo funike le dzina la wanazioni. Basi. Ni unike le dzina u transférer. Urinike code riwanike. Direct. Tsonambia rwari urinike code riwanike. O mahala walio. Direct. Sha nde masihu ya leo. Utsinambiwa kama uduno, iyo bahati Mngu yakounika uyandza. Izo eka Mwenyezi Mngu aunike bahati iyo, uka ngodjo ushinda ufanye, u représenter eri darasa. Ba ngapvo wadungoni, se pvanu eri darasa yanu madzina wahandziwa, no intsi liste eri darasa, de hena mndru udungo ze darasa, wo eri darasa. Pvo wandru wakonuse eri darasa wanu wandru liste, no, kapvatsi liste. Haina mndru udungo ze darasa za Mngu na mtrume. Wishilwe zo Mngu yahamba, nizo mtrume yahamba, wo parmi harimwa eri darasa. Haizo apvo sa tsimwambiani, narendelewe harimwa darasa, mtsidiwaze, inshallah rihundre wandru watsanu e masihu ya leo, ava ya 4 heures, ava ya subuhi, rihundre wandru wa représenter, watowe swadaka iyo, reka ngwadjoka wa transférer. O muhimu mndru amfanyile harimwa internet, masihu ya leo. Reka ngwadjoka wapveshe ya 20, Allahu alam. Eka ngawe na 50 wode udjuo. Zahibu tsimpveshe 10 euros, wadjo ono ka eri darasa riwapatsa aibu, wadjo ono kari wapvwashewo, eka riwapvesha 10 euros, tsiwapveshe 10 euros, bapvo ngaridjo parwa na aibu, watsudjo ona watoto wawo, tsuna kabo fundi udja mripartabisha mripve ha mahala, hasibabu ya 10 euros, wadjo hausiwa. Haizo, naritsofanya mba effort, tsi mpaka wandru wendji, trois, quatre, cinq personnes, inshallah, e masihu ya leo yanu, tsi de hena mndru de djoshinda afanye par internet, riwapveshe, rihundre liste. Haizo narendelee harimwa ye hadithi, sha tsikandza nimwambieni, ili mkeradhi nyontsi pia mtape, ukana bo fundi ngari watoleo fatiha za barindi, na watowa swadaka, wahundru adjiri na utukufu ha Mngu, waridi ngwadjo unikwa ze haja zahawo, amdjuo ka ngwadjo hundra thawabu, amdjuo ka ngwadjo ulipvwa ntsu ya kiyama. Sha, rangu ngwatowao hele dzina lahatru sontsi pia eri darasa. Uka ngasina nasho wandru pvanu wadjo andza watowe sha kwatsina, wallah. Hata ngapvo walo ne mapesa sha bo fundi masikini pvoko mi tsidjufanya, wallahi l'azim. Wallahi l'azim, wallahi l'azim. Ngapvo hata wadja bo fundi masikini kwa mi ne mapesa djo andza niyatowe sha ntsudjuo ufanya harimwa internet, ngapvo. C'est vrai, c'est pas vrai, ngodjo tapara, wallah, ngapvo hata wadja masikini. Eka pvala tsika udjua harimwa internet, udjua katsitowe masihu ya leo yanu swadaka iyo. Ngapvo hata wadjo zamba, hata wababa, hata masha wadjo zamba, ka wadjo zifanya. Sha kwatsudjua, kwatsina. Ngapvo watsona. Ngapvo walona watsudjua uzifanya. Haizo, yapvo wala watsanu, au wararu, trois, ou quatre, wadjo représenter masihu ya leo. Ili waritriye pvo hari harimwa utukufu wo rihundre sina wo usoni mwa Mngu, hezi adjiri izo. Yapvo nariwalipve mbapvi pvao. Erifanye, nariwatolee ze fatiha pvao, Mngu awanike ze haja. Uka waritolea, wa représenter, ani ya urenda ndjema, mndru tso mlipva. D'accord, haizo karina ushinda riwalipve, c'est vrai, c'est vrai, narikubaliana, utsudjo hausi uka, bo fundi pvo tso rombela ze dua pia, non. Wawo, sinda sira, ngaridjo watolea ze fatiha à partir de demain, riwatolee ze, Mngu awanike ze haja zahawo. Uka ngwa représenter aussi isi. Riwashukuru yapvo watsoritria harimwa liste masihu ya leo. Kwa kwana utulwa wotshe, sanda sontsi pia eri darasa, ni wadzadze wababa, uka ritowa swadaka sontsi pia. Wanu watowa ndopvi, mdzadze fulani, mbaba fulani, kwadjatowa she, ngapvo wandru wararu watowa, watriye nia uka, wontsi pia wahe eri darasa, waka wa représenter. Allahu Akbar. Watukufu narendeleye e hadisi ishelo wakati utsidjohisa. Bismillah. E ndrongo ya nne, yo sa rimwambiani zila habari ishelo wakati utsidjohisa. E ndrongo ya nne, mndru ikao hafuhe dini ya Mwenyezi Mungu adjoka unikiwayo, mdjo nisamihi na pveze rendelee sheleze minutes. Quatre choses. Pvala ramba e ya mwando, amwandzo none kanga nyapvo, e ya mwando mndru yafahe dini adjoka unikiwa. Na apvo tsimwambia nuke mndru yafanya ndjema, o wakati wandru wafanya ufisidifu, ye uhundra adjiri za wandru 100 sa wafahe dini. Ide mana randzo riwone, e mndru yafahe dini, ye uhundra ndrongo hindri. Na riwone, e ya mwando, wola mndru yafahe dini, nguonesiwa ye plani, ngusamihilwe madhambi, rahe damu yedja kome ya pvontsi. Numéro 2. Ye huonesiwa ye place yahahe yendao mbepvoni, raha yedjafa. Numéro 3. Ye kawono adhabu ho kaburini. O muda djo ko kaburini hata dje pia, pvangwa ni kiyama, kano paro na adhabu ho kaburini. Numéro 4. E ya nne. Mtrume alayhi salatu wassalam, endini, ويوضع له. Mtrume sallam endini, ويأمن من الفزع الأكبر. ويوضع له تاج، ويوضع له تاج في رأسه، ويأمن من الفزع الأكبر. Mtrume sallallahu alayhi wa sallam ngurambiyo, harimwa e numéro 4. Hamba hindrini e mndru wo tsena. Izi ndrongo adjoka uzihundre ntsu ya kiyama hindrini, ngudjoka ziwa tadji. Ndele kwamba tsidji kuroni, wanashe ngamwidjuwa uraha nami, waheze mashuhuli, ngamzidjuwa wandru wa mashuhuli udjuwa, kuroni, nda ila dhahabu ila, ikoka hama tsidji kasketi mwanamshe yakoka zadjao. Yambwa tsidji kuroni, yo hambwa tadji, nde tadji. Mndru ngukaziwa couronne, yaani iyo dhahabu, ikaziwa udjau pvanu, mwanamshe ako kazwa djau, kelila kazwa djau, nde tadji, halafu she hitswa shika djau. Halafu ngukaziwa tadji, sha tsi tadji ya dhahabu ya hama duniani, tadji ya diama, ne lu'lu'u ne marjani, nde origine, nde origine yahe diama ndjema ndjema. Ngukaziwayo pvo itswa dju pvo bangweni kiyama yavaziwayo tadji. Halafu eka ikaziwa ngeheya udjau. Sha wo tsi mna lastike kelinu wa madhahabu djau, ngehezo udjau iheye. Hama kifaume. Ndele kwambwa prince. Ngondo yakaziwa ye. Halafu ihe djau. Ila tsi kofia yafanyiwa ha lastiki, wala miri, wala mbondzi, la, ila tadji. Ila tadji, tadji. Yakaziwa. Tsi basi, ila ngukazwa za barindi. Mtrume hamba, "ويأمن من الفزع الأكبر." Kana uka mhara. Ye peur, idjoka pvo bangweni kiyama. Katsi wadzima no wandru wadjoka uone peur ila. Ngukaziwayo pvala. Ye ngukazwa za bari. Handani. Ikasa ngukaziwa. Raha idjakaziwayo. ويأمن من الفزع الأكبر. ويأمن من الفزع الأكبر. Raha yedjakaziwa ye couronne inu. Montsi mtrume hamba ya'man, ngutsotolwa ye peur, ndo uhara. Kana uka mhara. Ila udi ngwambilwa ka bangweni kiyama ngapvo uhara. Ilo baya. Ye malaika ngwadjoka hudja na fidjo. Bahi ye kana uka mhara. Na wake malaika hata jamais. Ye roho yahe ngiyo tranquille. Ila pvoko mndru kudorindiliye pvanu Mngu ansamihi kada, no. Mtrume hamba, "ويأمن من الفزع الأكبر." Iyo hata ngapvo aya Kur'ani, Mnyezi Mngu yaheleza, "وتتلقاهم الملائكة." Aya Mngu yakaheleza, o wandru Mngu adjoka wahifadhwi no uhara. Atso wahifadhwi no uhara wo pvo bangweni kiyama. Ngudjoka wahifadhwi ne le baya lo pvo bangweni kiyama, watsike wahara hata. Ngwao tranquille. Devant tout le monde, sont tranquilles, sont tranquilles. Wahimi wandru ngwao wahara, "Ah, pvanu ntsudjuwa ze ndjema zangu za jeje, pvanu madhambi tsisijua Mungu ansamihi." Ye ngwao tranquille. Hahimi tranquille. Wandru wandja harara, ye tranquille. Katsi mhara wala ndrende, tranquille. Dawe kutsi mhara, jamais, tranquille. Ye urende, tranquille. Kutsi mhara, mi tranquille. Roho yangu itsotulia. Ituliaje? Ntsudjuwa, Mwenyezi Mungu anitulize, roho ngiyo normal, ntsi mhara, hata ntsina mba problème. Halafu, we yalo u tranquille, hakazwa ye couronne. Nde tadji ila wetswa dju. Ila ngukazwa za barindi. ليرى كل الخلق. ليرى كل الخلق. ليرى كل الخلق. ليرى كل الخلق. Naam, ليرى كل الخلق. ليرى كل الخلق. Ili o wanadamu wontsi pia pvo bangweni kiyama, wamone esheo shahahe. Ye couronne ile kekaziwa, ila ngendo yaunihe, ngendo yaunishiye pvo bangweni kiyama, o wandru walo bangweni kiyama pia wado mmona. Subhanallah. Haina mndru ulo bangweni yado mmona. Ngukazwa hama mfaume prince, yakazwa ila, yiunishiye ze kote. O wandru walo bangweni kiyama wontsi pia. Haina mndru ngudjoka uone nuru ila no mwenje ula. Wandru pia wadjuse matso. Na mwangalie mwenje tsa ula waunishiya pvo bangweni kiyama. Allahu Akbar. Na mwangalie nuru tsa ila yaunishiya pvo bangweni kiyama. Ya Latif. Na mwangalie nuru tsa ila unishiya, e wala wandru hindri. Wala mndru rarenda. Wala mndru yafa he dini ya Mwenyezi Mungu. Wala mndru yahafa he dini ya Mwenyezi Mungu. Halafu, ila nde ze thawabu za pvili ya kuni, nde ze thawabu za nne, ila nde quatrième thawabu. Ze thawabu zo qualité sita. Basi ye qualité ya nne, ngukazwa hindri nila, wandru wado mmona. Haina mndru bangweni ngwandzo adjuse twa mwangalie. Ula mumdahu. E mdzadze ula mumdahu. E mbaba ula mumdahu. E jeune ula mumdahu. E motro ula mumdahu. E mndru ula mdahu. Haizo, haina mndru ngwandzo yaone. Haina mndru ngwendo mbiyo yaone. Haina mndru ngufanyo, haina zofa, yahudjuwe. Subhanallahil azim. Haina mndru ngwandzo ahudjuwe, mdzadze ule paro ndo, ula haka mdji fulani, ye ula yopa hakadje, ula haka mahala ndawo, ye dzina lahe swafi ndo, angalie bahati yo mba ngonikiya. Angalie utukufu mba ngonikiya mba bo mdzadze wanikiwa. Izo, iyo nde mana pvokao. Iyo nde numéro 4 mndru yafa he dini yanikiwao. Narendeleye e numéro 5. Bo fundi, za bari urambiya weze ndrongo zinu. Nasi karidja ufa he dini, karidja ulwaya he dini bo fundi. Nihwambiye ukana, e masihu ya leo le 31 décembre, ngawe ne bahati ya uhundra ze sawabu izo na pvo kudjafa. Le 31 décembre ya leo inu, ngawe ne bahati ya uhundra ze adjiri izo na pvo raha kudjafa. Ngawe ne thawabu. E masihu ya leo ya raha wedjafa. Za bari ndi, hauka Mtrume sallallahu alayhi wa sallam hamba ukana. Mtrume sallallahu alayhi wa sallam hamba ukana: من أحيا سنتي حين فساد أمتي فله أجر 100 شهيد. E udjo huisha ze suna za Mtrume, hadungu izo Mngu na Mtrume yandzao, hafanya iza Mngu na Mtrume, wakati wanadamu wafanyao nayi, wakufuruo, wafanyao nayi, basi ngawe na thawabu adjiri za wandru 100 wafa he dini. Ngawe na thawabu za 100 personnes wafa, yaani, ngawe hama hufu he dini 100 fois. Ze thawabu zao. Wa mauri mndru aulwaya afu he dini mara 100. Ze thawabu zaho ngawe hama hulwaya he dini. Pvanu ngawe hama hulwaya. Bo fundi, mi tsilalo hangu tsidjuha pvo ta 6 heures du matin. Oui. She o wakati wandru waka ufanye madhambi na waansi hundri hangu ufanyo ndjema za Mngu na Mtrume. Yapvo hunikiwa. Bo fundi, mi tsiko hangu bayi hunikiwa ngawe hama hulwaya hufu he dini 100 fois. Hama hutso ulwa hufu hudjuha hurudi hulwa hufu jusqu'à 100 fois. Allahu Akbar. Yapvo nde mana pvoko narishukuriye Mwenyezi Mungu. Narihimidiye Mwenyezi Mungu. Rimhimidiye, rimshukuriye. Pvwe masihu ya leo yanu. Ritso harimwa bali. Ritso harimwa waaswi. Ritso harimwa izo. Naripveze rendelesheleze minuti bo fundi. Raha ze minuti zedjahisa. Ba ngasina ndrongo tsina randzo releze. E pvanu 31 décembre e yatrendo fête wo yindo. Ye 31 décembre e yatrende yandiso fête wo yo paro ndo. Eza bari hindri. Eza bari hindri le 30, le 1er janvier liko ka fête fériée harimwa e dunia. E yandisa nda za bari tuliye nuhunike ze habari mkana baraka. Ili rendele, naritimize hadithi randzi. Mwenyezi Mungu ngudjo urinike bahati iyo e masihu ya leo yanu. Mwenyezi Mungu ngudjo urinike utukufu wo e masihu ya leo yanu. Mwenyezi Mungu ngudjo urinike ze neema izo e masihu ya leo yanu. Mwenyezi Mungu ngudjo urinike za kheri he masihu ya leo yanu. Rambi alhamdulillah. Pvo rilo malahoni hatru, ritso harimwa wakufuru e masihu yanu. Ratilwa harimwa e liste ili rihundre ze thawabu izo za wandru 100 wahafa he dini. Mndru yaonesiwa ye mbepvo raha yedjafa. Mndru yasamihilwe madhambi re roho yedjalawa. Raha ye roho kedjalawa mndru yasamihilwe madhambi yahe piya. Mndru ya protégewa neze adhabu zo kaburini. Mndru yende yakaziwa bendera pvo bangweni kiyama kaziwa couronne. Wandru wado ona utukufu wo ne nuru iyo. Mndru yatolwa wo uhara tsena ho rohoni katsi mhara. Subhanallah. Numéro 5, e ya tsanu ndayi. Mtrume sallallahu alayhi wa sallam ngurambiyo. Numéro 5, e ya tsanu. Raha ze minuti zedjahisa basi ngazendao zibaki ntsashi. Na zinde ze minuti wandru wa continuer wakufuruo narisubiriye. Narisubiriye, ba pvanu wandru wasa wa enchaîner mpaka wawaswili minuit. Yapvo ndo wakati ze, pvanu wasa wa enchaîner. Pvanu ngwanwa we mvinyo, wala ngwahezao, wala ngwavurao, wala, pvanu wasa ngwafeteo. Wasa e minuit saidja, wasa ngwalindao e minuit. Wasa ngwalindao ili watsanganye e kufuru. Narisubiriye bo wadzadze. Mndru atsambe ngena ruku. Mndru atsambe ngwandzo yasiuhe. Mndru atsambe ngena ruku. Mndru atsambe ngwandzo yasiuhe. Mndru atsambe ukana bo fundi pvanu Yesu. Non. Inu chance Mungu yarinika. Il faut patienter, mes frères et sœurs. Amdjoka ze minutes sa ngazendao zahise. Il faut patienter. Nari patienter randzi pvanu wandru raha kwadjaziya. Bo fundi karina ushinde masupia, oui, karina kwa masupia. Sha naritso avancer mbapvi, iri waswili mbapvi, iri djoka wandru wala, wasa ngwendo waswili minuit. Wasa ngwendo watsambaze ula uchafu no ukufaru wahao. Wasa ngwendo watimizi zila laana. Narisubiriye bo watukufu. Be inu bahati Mungu yarinika inu chance. Ye maha yapvira karidjaka uyahundra. Ze ma 30 décembre si kari kari mwa madarasa, mada zinu, inu bahati Mngu arinika. Inna Allaha ma'a sabirin, risubiriye. Ba bahati ye hidja, imdru kadopveza yamba, mdru rirenge bahati, kutsudjuwa, kangedjo dja nkado mbili au ndraru, rirenge bahati eka Mngu unika, upveze utapvili. Watukufu, numéro 5. Enda hivi, Mtrume swallallahu alayhi wasallam, ye numéro 5 hamba ukana: ويزوج باثنتين وسبعين من حور العين. Eke yafa he dini ya Mungu. Eke yafa he dini ya Mungu. Ye mwanamme, ye mtru baba, mwanamme, ngudjo nikiwa kado la wanawashe mahuru la aini 70, ilo kado hanikiwa, yambilwa renga owazade mahuru la aini wao, udjibiwe namna wandzao, hauka hufu he dini ya Mnyezi Mungu, tsorenga uone ladha. Tsorenga wende udjuwe. Ngorengo une semaine udjibiwe, ye 2 semaines udjibiwe, ye un an udjibiwe, ye yapvo wende udjuwe. Ilo kado Mungu haunikalo, باثنتين وسبعين حورا. Ngonikiwa wanawashe 72. باثنتين وسبعين, 72 ya huru la aini. Hutsonikiwa udjibiwe namna wandzao. La ilaha illa Allah. Bofu, eka mwanamshe, nakana kaudjuwa kapvatsi wanaume mahuru la aini kapvatsi. Eka mwanamshe, mwanamshe kadololwa ni wanaume wendji. Zabari ndri. Bofu, zabari hindri ni pvoka mwanamshe, yeka djulolwa ni wanaume wendji. Na pvo mwanamme, ye udjwa lola wanawashe waili, wararu, wane. Zabari hindri, wanawashe ngapvo walona le suala ilo wandzo uzise watsohelewa. Ngapvo wandzo welezwa le suala ilo, c'est vrai ou c'est pas vrai? Edjo kubali ngudjo tapari mwedje, bofu ridjibu le question. Bofu ridjibu le question. Ridjibu le question. Eka amba ridjibu ngudjo tape. Bofu li répondre question nge wendele. Wanawashe watsaha uzise le suala. Pourquoi watru baba waruhusiwa adjuwa lole wanawashe waili, wararu, wane? Be mtru mama katsodjuwa alolwa ni watru waume waili au wararu. Pourquoi? Watsaha welewe hadisi iyo. Pourquoi? Mwono ngapvo wasawati ya uka bo fundi releze, ngamwono GM za hadjo ka répondre question iyo nge wendeleze habari. Haukana mwanamshe, amudjibu handani. Mwanamshe, woyi nde mfaume wahe le daho, woyi nde roi. Bofu, mwanamshe woyi nde mfaume. Na mfaume yekadji utawaliwa ni wandru wendji. Mwanamshe woyi nde mfaume. Woyi ze ndrongo zahe mwanamshe, ye handza, ye una ujalousie. Ye handza ke ye nde mfaume yeye ho dahoni hahe. Ufaume wahahe, mwanamshe eka ngwandzo mndru ye mahaba yahahe, iyo ukaya kweli hadjitoleya he roho nguhwandzo. Hayizo, yapvo ye mahaba, ye roho ya mwanamshe namna yaumbwa, ukayo fidèle, yo handza mndru za ukweli, kayidjadjo djibiwa, ilaze mndru mme pvanu, ya rohe ilaze wasa tsena. E roho yahe wiyo, ngudjona uka pvala katsi fidèle. Mwanamshe tsi sawa na mwanamme. Mwanamshe ye ngudjona uka pvala katsi fidèle uka, nilale ni mndru mme woyi. Yendza hindri nilale noyi. Ya wani. Kana usante, ngudjona hama pvala yeye. Hama ye tsi hindru. Atsodjiona uka pvala ye tsi hindru. Hauka mwanamshe roho yahe, ye handza yaonese uka ye mfaume. Ye handza yaonese uka ye fidèle. Uka ye handza ye udjitoleya ha mndru mme. Ye handza wola, ye handza jusqu'au bout. Yadjitole uka tsi mdungu ndoyi ndoyi. Hayizo, yapvo mwanamshe kadjadjo djuwa lolwa ni wararu. Hoke roho yahe wiyo, kayitsi ya ushinda yake waili wararu. Bofu tsa bo ngapvo walona ha wararu, sha iyo tsi sawa pvala kadjadjitoleya. Pvala ila ngu kufuru ya hansu, she roho yahe kadjadjitoleya. Sha eka mwanamshe hadjitoleya, iyo yo kaswiri, yandza keswiri, wallahi lazim. Iyo numéro 1. Iyo numéro 1. Mwanamshe kadjadjona ladha. Mwanamshe kadjadjona raha. Kadjadjona raha. Wala kadjadjona ladha. Wala kadjadjo djibiwa. Kadjadjo djibiwa, wala kadjadjona ladha. Wala disa. Hayizo iyo nde mana. Ya pvili. Deuxième chose. Uzisa. Tsu uziswa na shingo djambe ka bo fundi zo kweli. Wallahi ka uziswa na shingo djambe ka mwanamshe handza ke fidèle. Yadjitole uka mndru ndoyi. Wallahi ngodjo ambilwa. Iyo wanaume kuna wa parce que liyo. Ngapvo, sha iyo rare. Wanawashe ngodjo ona mwanamshe hapvulwa zenyile. Hapvulwa zenyile. Hapvahwa misizi. Hadungu mwanamme, e mwanamme ndoyi. E mwanamme ula katsina na hindru, hamba e roho e mwanamme ndoyi. E mwanamme ula djibandi, hamba e mwanamme ndoyi. Ula nge masikini katsina, hamba e mwanamme ndoyi. Ula katsina mba ndrongo yahe, e mwanamme ndoyi. Ngodjo lawa ho dahoni, e mwanamme ndoyi. Ye famiyi watso hulapva, e mwanamme ndoyi. Ngudjo henda, wallahi, wallahi, ngudjo djitoleya, e roho ya mwanamshe, yo roho yamba ufidèle ya mndru, yahandza ke fidèle ya mndru fulani. Kadjadjo djuwe roho yahe ikubali wiyo ukaya kene wandrume wayili. Namweleweze habari izo, wallahi watukufu. Utsidjo shanga uka, apvo iyo tsuka mwanamshe hudharauliwa. Wo utukufu wanikiwa wewe. Iyo utukufu wanikwa wewe uke roho yaho, yo handza fidèle ya mndru mdzima. Yo kayandza uka ndoyi no ye uyandje, no. Yo uka prêt iparwa na aibu, ipatswa ni aibu, yo uhuza, yo uhangamiza, yo ulatso wana, ilatsa ze famiyi, eka ndoyi, ndoyi. Yo nde namna roho ya mwanamshe yahumbwa. Wallahi lazim. Bof, narendeleze habari, upveze uritimizize darasa. Esheleze habari, ba wakati ngondo wahisa ribakisha na dakika ndjashi. Sha e ya pvili, ye ki docteur. Ye ki docteur. Ye ki docteur. Ne ki binadamu. Eka shahula, bofu pveza urépondre, ye ki docteur. Shahula, shatrilwa mihono mindji, shotso menye ha shiwolo. Enda uzise ma docteur wahambiyo ka owanawashe, wadungo fanya zina, werongoa wanaume, wotsoka na mabwade mayi. E ma docteur wo udjoka e mwanamshe woyi, yetsudolala na wanaume, yo kana mabwade différence. Wo udjuwa ka e mwanamshe woyi, mabwade yanu, wo udjuwa usante. Wo usante, mwanamshe mtwahirifu wa twabia, wo udjuwa ka e mwanamshe woyi, masha Allah. Uzise ma docteur ngwadjo hambia. Enda uzise ma docteur uka ze mbwade mbi. Ze mbwade mbi za danger. Izo ngatsungo hudja, wanawashe walalao na wandru wendji. Halala nola, halala nola, harenge ye zawola, harenge zawola, harenge zawola. Mabwade ya ndjia yene ya wanaume, yene yo wanawashe. Ngatsungo eneya. Uzise ma docteur wambilwa. Haizo, yo tsi sawa. Eka ngamina mba hindru pvanu, mi mamdjo kantsi mi mwanamme. Nihentsi shahula shindji pvala. Mi mdzima, mwanamme. Ngamrengo mhono wangu, nidole shahula shila pia na pvala ngami mdzima. Mndru mdzima. Tsira mhono tsilize ntsuzi, tsira mhono hula tsirenge madaba, tsira mhono, pvala mi mndru mdzima. Tsile madaba hula, e madaba kadjamenye. Hauka mi ngami mdzima. Je suis seul, ngami mdzima. Tsiro mhono hangu, hauka ila isa idungo e rythme yaho mhono. Tsile madaba hula, tsile ndrovi hula, tsiliye she djavu hula, tsiliye nazi hula. Kina umenyeha. Sheka utsorenga shahula idzima hudja, mhogo. Tsidja tsitro mhono tsitowa. Le djifiri yaho mhono. Yo différence na mndrwadje. Ola djatro mhono. Yo différence na mndrwadje. Ola djatro mhono. Yo différence. Omhogo uhaha. Pvo tasi ngwandzo ule omhogo, sababu utrilwa mihono mindji. Omhogo sa uhaha. Omhogo sa umenyeha. Omhogo undjia shonga. Na pvale ka mdzima nde hala, kadjadjo menye. Sababu ndji, hauka le djifiri ya mndru mdzima ho mhono hahe. Wo ndo mhono basi. Fatu ze ndrongo za bwandaya za siri, pvoko karina udjua rambe ndrongo djizo, hauka karitsari mwa ndrongo za mafikihi, izo risalizia mbapvi, watukufu wa kheri wa imani. Yapvo eki binadamu, yapvo mwanamshe ngandzo ashukure Mungu, yahimidiye Mnyezi Mungu, utsidjo kufuru, hufikiri uka hudharauliwa. La, wo ndo utukufu waho. Mungu hakandza hifadhwi ye santé yaho, utsimenyehe. Utsirenge wola, urenge wola, ngodjo menyeha. Ngodjo menyeha, undje mabwade, unike wandru mabwade, unike wandru, ngodjo menyeha. Iyo nde santé yahaho Mungu hakandza uhifadhwi. Iyo nde le turu lahaho Mungu hakandza yali protéger. Utsi déclarer uka mwandzo mwanamshe akane wandru ume, ngondo wadjimenye santé montsi. Ngondo wadjitowe valeur ya mwanamshe uka we fidèle na mndru. Ngondo wadjilatse. Subhanallah. Watukufu wa kheri, hauka ze minutes zibaki ntsashi, ngaridjo ka uzia tsi hale pvanu eshele. Ba déjà ngasi masihu, sha ngodjuo, déjà ngasi masihu, na pvo wandru wasaya ngwalinda wa fête, wa kufuru, na pvo karitswandza rendelee haku eshele ba ngodjuo. Naam. Naam. Ayizo watukufu wa kheri, ili ridjo hendelea, ridjo wahiri timizi mbapvi haraka. Esheleze minutes, ba zibaki 7 minutes, nde zabaki 7. Hayizo yapvo endrongo ya tsanu, risari mwambiani, eka mwanamme nguzisiwa wala wandru. Eka mwanamshe, yapvo yeye ngudjo djuwa ya tamani izo yandzao. Mwanamme ngwambilwa yarenge mahurul aini 70 yadjibiwa. Ye mdrumshe wahe, mdrumshe waho wa duniani ngokoda we naye. Eyi ko mdru kana utabisha mdru, mdru atsikane harara. Mdru atsidjo décourager, mdru amba, ah, j'en ai marre, mon mari, il m'a dérangé dans le monde, là-bas, dans le akhira, je, non, iho c'est autre chose. Iho mdru ngu rahatsiwa, iho furaha na bardan wa salama, surtout ndanyi wana washe, mdru atsidjo beza ha nerveux, hamba, mdrume wangu woyi ha nerveux, haniheza ze nerfs, iho ntsu mtsaha, tsidjarda niheza sho, harudi ba mdru alemewa sha itsonge, bidi mdru atsahe mdru adjiho mdru arepose, non. Iho mdrume waho ngudjo ka tranquille, ngudjo nikwa madji yanwe, yahoseshe ifuba, yalekeleye, utsidjo décourager ha mdrumshe, mdrume wangu we namna liyo forme inu nguriso, hanene ba hata, na tsidjidje na mabiba, na tsidji, na mwa, na tsidjidje, utsidjo décourager. Iho mdru nguredjeyi jeune yake mwema, ishele surtout nyinyi mtsidjo dja mdungu wa ndroma hanyu mdécourager, hawambie mdrume waho kakutsu mtsaha, ukaishiye ntsu ya kiyama utsintsengele, ba ntsu shinda mabaya na mabatani, ishele. Ah, non, non, non. Tranquille, na mkema tranquille, ba iho, bardan wa salaman, iho ze ndrongo yo. Izo ndo, eba nanga miswiri, ukana wallahi wanashe wendji, ikamuziswa ndrongo djizo, haina mdru yapvo, ngudjo amba ukabufu, mi ntsu watsaha, ikanda wanu, wariheza hunu duniani, wariheza nerfs, mdru aridende iho tsena nda ninkiwa wanu, bofu, eba no kapvatsi wanaume mahurul aini, mdru yarenga mdzima pvo, mdru yarepose mbapvo sha ifuba. Yana miswiri kanga wanashe, wadjadza usile swala ilo, uke eba no kapvatsi mahurul aini, wanaume mdru aniko mdzima, mdru arepose, ba wanu wariheza, kwa wanu bwa, tarile mwana. Mke makini be iho ngwadjo uredje. Misirika, ngapvo wadjo amba ukabufu ikanda wanu karitsu watsaha na ukerazi rinikwa wa mdru adjiho. Inna Allaha ma'a sabirin, na msubiri, watukufu, be iho ngazo ndrongo ngadjo shasha, djo kandje. Narendelee shele ze minuti, ze segondi, shele wakati utsidjo hisa. Naam. Ili ridjo utimizi apvasa yinu ba ngarandzo ripveze rende eshele yebo wakati wa kheri. Numéro 6, enda yipvi eka mdru hafuhe dini ya Mwenyezi Mungu. Haina mdru kawo haulwaya hafuhe dini ya Mungu. Na we masihu ya leo yanu, yanu masihu wandru wafanya unayi na kufuru wa ansuyo. Eka ufanya ndjema, masihu amanda yanu, ngohundro thawabu za wandru 100 personnes, waulwaya wafahe dini, hauka hufanya ndjema ze suna za mtrume, o wakati wanadamu wangamia, wafanya ushamfu na ufisilifu. Numéro 7, na mbeze kanga nyapvo, ngodjo djo ubeze utebala ka numéro 6, ba ze minuti sa ngazenda uribakisha na 5 minutes. Numéro 6. Ye numéro 6 nda yipvi bo fundi. Ye numéro 6, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ngurambiya ukana: ويشفع في 70 من أهله. Haina mndru yafa he dini, mndru yaulwaya, yahafa he dini yaho Usilamu, hafu he dini ya Mungu. ويشفع, ngena autorisation, ngudjo nikiwa liberté ya kado ya intervenir ya wandru 70 oharimwa e famille yahahe. Ngu intervenir 70 personnes oharimwa e famille yahahe. Wende wandje mbepvoni. Ya Allahu, ya Allah. Ya Karimu, ya Karim. Ngutsoambiwa waye ya choisisse 70 personnes. Yarenge ndo, yende udjuwa. Yeka haulwa he dini, hafu he dini. Ngutsoambilwa yarenge 70 personnes yawatre mbepvoni. Bofu, eka wala wandru makama madjindru watsoka utsimba kufuru, yo tsamferaho. Mungu haunike, yo permission hunikiwa. Iyo kudjambilwa udjwambe uka, haula ngena madhambi mendji, iyo tsamferaho. Ndo tsohamba, ndoyi. Ndola. Basi. Wo kudjambilwa wangaliye, uka pvala mdzadze waho ola kana madhambi mendji, yo kudjambilwa. Pvala mdjomba waho kana madhambi mendji, c'est pas ton problème. Pvale mtrumshe ule yakana madhambi mendji, c'est pas ton problème. Pvale mtrume waho ule yakadja, non. Pvale mwana waho ule djau, non. Pvale mwandzani waho ule djau, pvale, non. Iho tsi kudjatrilwa. Kudjatrilwa harimwa débat djiyo, wala kudjatrilwa masuala djayo, wala kudjatrilwa iho. Iho tsi ndiho uliyo. Kudjatrilwa débat baliyo. Tsi ndiho mkana baraka. We hwambilwa ngotsonikiwa intervention, utsunguwe 70 wandje mbepvoni. Mtrume nde hamba, ويشفع في 70 من أهله. Atsotri intervention ya wantru 70 personnes harimwa e famiyi yahe, reka ndo wandzani, reka famiyi ya karibu, reka famiyi ya mdrume, reka watreme wa. Wendo tsotre liste. Endo. Amina mwandzani wangu tsuwa yaka unandza ha Mnyezi Mungu. Yo paro ndo fulani, ndzo hunu. Kapvatsi, kana huzisiwa ka pvanu woyi, ngena madhambi. No, yetsa mfirahe. Kapvatsi daika udjoso ka pvanu woyi madhambi yahe yasanga umendji. No, no. Woyi hanikwa intervention, yatri intervention 70. Ya watrembe pvoni. Ilo cadeau. Ya watriye mbepvoni. 70. Ya watrembe pvoni. Apvo yende udjuo. Beshwa djindru kafi. Iyo beshwa kafiri. Iyo kaitsina, beshwa kafiri, eka hatsu mtaro mwe liste. Beshwa, bofu, tsamba beshwa djindru kafiri, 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 kafiri. Eka hatsu mtaro mwe liste, apvo zindrongo zisa. Eka hatsu mtriyo harimwa iye liste. Zindrongo zisa. Fulani, tsengela honi. Haya, fulani, tsengela honi. Fulani, ya wavumbwe liste yahahe hata, yatimizi ye liste ila. Beshwa tsi ndopvi, beshwa mndru kafiri, beshwa tsi djindopvi, eka hatso watari mwe liste, ya basi ngwatsi ngohenda, ya washafi, ya wasaidiye, subhanallah, iyo bahati Mnyezi Mungu hawanikayo. Izo ili ridjo hendelea baze minute ngazendao zahisa.